Oke, selamat berjumpa kembali bersama Artek Channel. Baik teman-teman, kali ini saya ada sebuah sepeda listrik bekas ya, dengan kondisi seperti ini seadanya ya. Jadi keluhannya dari pengguna itu bahwa mati total ya, artinya mati total itu tidak bisa berjalan ya, tapi untuk panel-panel kemarin masih sempat hidup katanya. Oke, jadi seperti ini bentuknya. Oke, jadi bentuknya seperti ini ya. Ini spesifikasi motornya 350 watt 36 volt ya. Ini ring roda 16 ya. 16 itu ring roda 16 sepeda ya. Kalau untuk roda motor ini ring 12 ya. Jadi sama dengan motor Scoopy ya, ring 12. Jadi ini panelnya ya. Jadi dari pemilik katanya sih ini mati total untuk pergerakan dari motor dan dinamo ya, tapi untuk panel di atas tadi masih nyala katanya. Dan kebetulan akinya juga sudah tidak ada, udah soak, jadi sama pemilik udah diloakin ya untuk akinya. Nah, sekarang saya akan coba bongkar, periksa. Jadi intinya milik-milikan lah ya gitu. Kalau dinamo controller masih bisa berputar ya, berarti alhamdulillah gitu ya, bisa dimanfaatkan gitu. Tapi kalau memang dinamonya sudah rusak, kontrolernya rusak ya, mungkin nanti saya juga akan bawa ke tukang loak ya. Oke, jadi ini dinamonya ya, teman-teman bisa melihat ya. Nah, ini 350 watt ya. Oke, 25 NT 350 watt. Jadi daya dari motor ini 350 watt. Sementara tegangan yang dipergunakan atau aki yang dipergunakan itu 3 buah, artinya 36 volt ya. Oke teman-teman, nanti saya akan periksa semua kelistrikan dari sistem sepeda listrik ini. Jangan kemana-mana, ikuti terus video selanjutnya ya. Oke teman-teman, jadi ini adalah kontrolernya ya, seperti ini. Sudut pas 120 derajat ya, under voltage 31,5 volt ya, tegangan 36 volt, limiting 22 ampere ya. Oke, ini produksinya 2015 ya. Jadi ini kontrolernya. Sementara yang ini adalah buckbuster ya, atau konverter dari 36 volt ke 12 volt ya. Oke, seperti ini speknya. Outputnya 12 volt 10 ampere ya. Jadi ini untuk instrumen ya, dari 36 volt DC menjadi 12 volt ya.
Oke. Nah, di sini ada beberapa konektor atau soket yang tidak dipakai ya. Ini hanya sebagai aksesoris aja ya. Oke. Ini hanya aksesoris aja, tapi yang terpenting ini terpakai ya. Yang terpakai adalah seperti ini. Bentar. Oke. Ini adalah kabel pas ya, kabel motor atau dinamo 3 pas ke sini ya. Oke, kemudian ini adalah sensor, hall sensor dari dinamo ya. Kemudian ini power supply dari aki 12 volt ya. Akinya dudukannya di sini, tapi nanti tegangannya sebentar. Saya lihat dulu. Nah, nanti setrumnya dari sini ya. Nanti saya akan pakai power supply untuk ngetesnya. Kemudian ini adalah kabel atau soket aksesoris dan instrumen ya ke atas ya, dan menuju ke kontak sini ya. Oke, saya akan coba tes. Oke ya teman-teman, ini saya akan coba kasih tegangan ya. Ini karena sumber dari aki, jadi ini sama user pernah dibawa ke tukang servis ya. Ini dibawa ke tukang servis dan ini udah disobek kabelnya, mungkin untuk ngetes kali ya. Oke, jadi saya akan coba aja ngasih tegangan dari sini ya. Nah, ini tegangannya udah saya kasih. Kita ukur dulu nih tegangannya biar teman-teman juga tahu ya. Ini tegangannya berapa volt nih strumnya. Oke, 48 volt ya. 48 volt ya. Tegangan DC 48 volt. Oke, sudah. Oke, kemudian kunci kontak saya akan coba kontakin. Ini kunci kontaknya ya. Kita lihat. Udah hidup ya. Oke, ini saya gas ya, tapi motor tidak mau hidup ya. Oke, ini saya banyak gas, tapi motor atau dinamo tidak mau hidup ya. Oke, ini kontak udah ya. Nah, oke, jadi kasusnya seperti ini ya. Nah, saya akan coba periksa satu persatu. Oke, saya akan periksa satu persatu. Jadi pemeriksaan kelistrikan ini memang cukup lumayan banyak ya. Jadi yang pertama saya akan pastikan dari gas, dari throttle ya, atau dari gas itu mengalir ke controller, dan dari controller mengalir ke dinamo ya. Jadi saya akan periksa dulu dinamonya ya secara. Oke, di sini adalah kabel pas yang menuju ke sepeda atau ke motor tadi ya. Oke, ini strumnya akan saya coba matiin dulu dari sumbernya. Oke, udah dimatiin, saya cabut dulu ya. Nah, ini adalah kabel yang menuju pas ya, atau menuju ke motor.
saya akan periksa dulu untuk resistansinya. Oke. Nah, untuk pemeriksaan gulungan ini kan ada 3 pas. Jadi yang pertama boleh dari biru ke hijau dulu ya. Nah, seperti ini, sambil diperhatikan hambatannya berapa ohm. Oke, tertulis 0,4 ohm ya. Oke, mungkin kurang jelas ya teman-teman ya, tapi saya perhatikan ini 0,4 ohm ya. Oke, sekarang dari biru ke kuning ya. Oke, biru ke kuning sama 0,4 atau 0,5 ohm. Kemudian yang terakhir dari hijau ke kuning ya. Hijau ke kuning. Oke, sama 0,4 ohm juga ya. Nah, sekarang dari ketiga pas ini cek ke bodi ya, apakah ada tegangan yang bocor ke bodi. Oke, tidak ada ya. Saya cek ke bodi, ke baut. Oke, tidak ada ya. Berarti untuk sementara pengetesan atau pengukuran dinamo normal ya. Dinamo normal, hambatan ketiga pasnya itu sama ya. Nah, kemudian pengukuran atau pengetesan dinamo yang berikutnya, kalau tadi menggunakan tester, nah sekarang secara manual. Jadi saya siapkan sebuah obeng ya. Kemudian mungkin ini agak dijauhkan ya biar kelihatan. Oke, nah seperti ini ya. Nah, ini dinamo diputar pakai tangan kan enteng nih ya. Enteng. Nah, kemudian saya akan coba pastikan bahwa dinamo itu masih bagus. Kabel biru sama hijau ini saya shortkan ya seperti ini pakai obeng. Oke, udah saya shortkan ya. Kemudian putar dinamo ya atau roda belakang. Nah, terjadi perlawanan ya, sangat berat sekali. Kalau obeng ini saya lepas, ya, nih dilepas, maka putaran enteng ya. Nah, seperti itu ya. Nah, saya coba ini kosleting lagi, di-shortkan ya. Seperti ini, short. Maka roda akan sangat berat, tidak lancar ya. Oke, nah kalau saya lepas maka lancar ya. Nah, oke, jadi yang kedua adalah yang hijau sama kuning sama di-shortkan juga seperti ini. Kemudian putar roda manual, sama terjadi penolakan ya, keras. Nah, oke, berarti artinya dinamo atau gulungan dari dinamo ini bagus ya. Nah, tinggal oke teman-teman, jadi tadi sudah dipastikan bahwa dinamo atau gulungan dari dinamo ini bagus ya setelah ditester. Nah, sekarang saya akan coba soket atau kabel yang menuju ke aksesoris atau ke panel instrumen atas itu akan saya lepas, cabut aja ya, seperti ini. Nah, jadi saya akan coba tes menggunakan throttle ya, atau gas ya, yang lain, maksudnya bukan dari yang atas. Nah, saya akan coba pergunakan gas yang lain ya, soalnya
yang atas ini tadi kita tes tidak hidup ya. Nah ternyata tidak hidup ini tadi mungkin ada kabel yang terputus atau memang si gas ini yang rusak ya, karena memang motor ini udah bagus ya. Maka saya akan coba menggunakan gas yang lain dulu ya. Oke, kita coba tes dari sini ya. Kabel gas ini kan ada 3 nih. Yang merah adalah positif, yang hitam adalah negatif, dan ini yang hijau adalah signal ya. Oke, seperti ini sudah dipasang, dan ini gasnya. Kemudian power supply akan saya pasangkan. Seperti ini. Oke, udah dipasang ya. Oke, dan kunci kontak akan saya hidupin dulu. Oke, seperti itu. Nah, sekarang saya akan tes gas ini ya. Ini tadi udah dipasang ke controller, dan kita lihat ini apakah akan muter apa enggak ya. Oke, dan ternyata benar ya, motor atau dinamo masih bagus ya. Seperti ini ya. Oke, jadi teman-teman akhirnya motor berjalan dengan normal, dan controller juga masih bagus ya. Dan ini saya pergunakan gas yang lain, sementara gas bawaan belum saya cek. Jadi intinya kelistrikan dari controller ke panel depan atau ke instrumen depan ada yang bermasalah ya. Oke, karena saya pergunakan dengan gas yang lain, ini motor bisa hidup ya, dinamo ya. Oke, seperti ini ya. Jadi pengecekan sekarang tambah mengerucut ke bagian instrumen depan ya. Oke, ini controller ya, bagus, berarti motor bagus, berarti saya akan bongkar di bagian instrumen atau panel depan, dan juga mungkin nanti ke sini-sini ya. Controller ini sangat berpengaruh terhadap switch rem ya. Nah, kalau switch remnya bermasalah, maka motor pun tidak akan berjalan ya. Kemungkinannya itu adalah bisa di switch rem yang bermasalah ya, switch rem ini, atau gasnya yang bermasalah, atau ada sambungan-sambungan nanti yang bermasalah di sini. Oke, jadi sekarang saya akan fokus ke kelistrikan di atas ini ya. Oke, ternyata kabel rem tidak berfungsi ya. Nah, ini kadang-kadang nyambung, kadang-kadang enggak nih. Jadi ini yang menyebabkan controller jadi break ya, tidak bisa berjalan ya dinamonya. Nah, seperti ini ya. Jadi ini switch remnya udah error ya, rusak dua-duanya. Oke teman-teman, jadi saya akan coba dulu ya rakit lagi ini, karena ini tadi banyak kabel yang tidak sesuai ya konektornya.
saya akan coba lepas dulu. Ini untuk rem ya. Oke. Kemudian saya akan coba pasang dulu untuk controllernya, soketnya. Oke, saya coba tes dulu. Oke, ini kontak udah ya. Saya akan coba. Ini gas saya putar dan oke, bisa ya. Oke, jadi ada beberapa yang kepala kabel yang tidak sesuai dengan soket ya. Mungkin ini kemarin di tukang servis ya, jadi memang apa namanya, soket-soket yang tidak sesuai atau tidak seharusnya gitu koneksinya. Jadi sekarang udah bisa ya. Oke, seperti ini. Nah. Oke teman-teman, jadi seperti itu ya untuk troubleshooting sepeda listrik ini. Penyakitnya sudah diketemukan, jadi memang hanya koneksi dari kabel, dan ada beberapa soket-soket ini yang apa namanya, yang sedikit error ya. Mungkin nanti akan saya ganti, seperti soket ini nih. Ini soket switch buat lampu seharusnya ya, tapi ada menjadi korslet ke bagian apa namanya, switch rem ya. Jadi nanti saya akan rapikan ya. Yang jelas sekarang bahwa controller, dinamo dan aksesoris sudah bisa berjalan dengan normal ya. Oke, jadi untuk sementara saya akan rapikan dulu ya. Nanti untuk hasil akhirnya videonya akan dilanjut lagi ya. Gopet Pae. Tes strip. Kan dicas. Kecepatan nanti. Pinter mah gak kelihatan pisan jalan. Rakit sorangan mah sebawangan Gus.